Ош деген деле байыркы, ортосынан керілген ақпурасы жары өткен, қалдайған Сулайман тоосу жайғашқан қоос қала көз алдыызға тартылады. Оуа, ата-бабаларыз ұшындай қоос жайды мекендеп, жашо кечіріп келішкен. Шардың ұлылығын дәлелдеген дағыбер қанча құрылыштар бүгінгі күнді да дүниелен қызықтырып келеді. Алардың бірі Сулайман тоуының борында жайғашқан Асафи бен Бурхия күмбөзі. Күмбөз 12-ші қылымдан 18-ші қылымға чейінге аралықта құрылған деген мағлұматтар бар. Егер де 18-ші қылымға таңдық болып тұрғанда, бұл мазделейден тархайвай бай болмақта. Себебі 18-ші қылымда бізде жазу мәдениеті, адамдардың көзқараштары бір топ 12-ші, 13-ші, 12-ші, 10-ші қылымдарға қарағанда бір топ жоғары болып қалғанда. Анан біздің бір ақсаған жеріміз ұшыл қырғыздардың, жалпысам Қырғызстандағы тарихи естеліктердің қайсыл мезгілде құрылғандығы жөнінде тақ мағлұматтар. Мындайша айтқанда ооз екі емес жазма маданияттың жоқтығынан ұшыл немелері тарихы, құрылу тарихы, алардың емне себептен құрылғандығы тақ мағлұматтығы жоқтығы бізде өкіндіреді. Негізі күмбөздің кімдіке, жана анын ұстасы кім екендігі жөнінде бүгінгі күнге чейін тақ мағлұмат жоқ. Бирок кейбір оқымыштуулардың эмгегінде ошол мезгилдеги оруу башчылардын күмбөзү деген маалыматтар айтылат. Бул божомолду чындыкка жакындаткан жазуучу Төлөгөн Касымбеков баргы оорусунун башчыларынын күмбөзү деген жыйынтыкка келген. Бирок 19-чу кылымда эле Сулайман пайгамбардын тагасы же вазири Асафи бен Бурхиянын күмбөзү деп айтылат. Бул Сулайман хандын вазирине салынган ушул жерде көмүлгөн деген маалымат бар. Ыйық жай, бұл жерде азыркы күнде жаштар тарыққа қызықпағандықтан көптөрі білбесе керек деп ойлайм да. Ошол жаштар біліп, мындайша айтқанда өзінің тарыхын білу, бұл жаштар үшін, ошол Қырғыз Республикасының жарандары үшін бұл өте чоң сыймық болуш керек. Ошол мезгилдеги архитекторлордон өтө чеберчилик менен тургузгандыгын күмбөздүн бекемдигинен байкоого болот. Анын эң астыңкы кабатындагы таштар ным тартпаш үчүн, үстүнөн орнотулган жыгач селден, суудан, ар кандай кырсыктардан сакташ үчүн коюлган. Ал эми жалпактан келген кыштар болсо күмбөздүн сапаттуу тургузулгандыгынан кабар берет. Бул биринчи азыр сиздер көрүп турган сары жана кызыл кирпичтер коюлган, кыштар коюлган. Мына ошо сары кыштар ошол 17-чи кылымдагы реставрациядан кийинки коюлган кыштар болсо болот. Анан эми кызыл кыштарды кечээ эле биздин 80-чи жылдардагы архитекторлор кооздош үчүн коюлушкан. Жана ар бир өзүңүздөр байкагандай мечиттердин үстүндө купола деп тегерек атайын дөңсө катары тегерек кылып коюлганда ушул мезгилге эле таандык болуп саналат. Касиеттүү Сулайман тоонун 23 сыйынуучу жайларынын бири бул Асафи бен Бурхия күмбөзү. Аталган күмбөз акыркы жолу 2015 жылы 140 миң сомго оңдоп түзөөдөн өткөрүлгөн. Ага чейин болсо 80-чи жылдары оңдолгон. Азыркы күндө туристтердин агымы күч.